Масала, таханлерчу дийнахь а галбаьлла некъаш бу тӀарикъаташ юкъа дахар тӀехь, галбаьлла некъаш бу юха цу тӀарикъаташна юкъахь вирдаш дахар тӀехь. ХӀинца цхьа 200 шо дац и хӀумаш юкъадевлла. Цхьадолу вирдаш кхин къона ду, масала, тӀатӀи вирд. Гуттар а къона ду иза. Амма и хӀума лелийча, иштта жирх тоьхча я кхин хӀума дича мела хуьлуш бу боху цара, я го тесча. Ткъа мичара даьлла шуна иза мела хуьлуш долу хӀума далахь а, и Къуръан чохь яздина хила дезаш ду, мела хуьлуш хӀума и далахь а, суннатехь билгалдаьккхина хила дезаш ду иза. Ткъа амма мичара ду и шуьниг билгалдаьккхина? И хӀума лелийний пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, мела хуьлуш далахь а, и билгалдаьккхина хила дезаш ма ду, хӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма боху, ша цхьа а хӀума лачкъийна дац. Ша цхьа а хӀума лачкъийна дац, и шу хӀума дича гергахь шу доьлхуш АллахӀана долу цхьаллиг цхьа хӀума ша билгалдоккхуш хилла бен дац. Ткъа хӀокхо, масала, жирх тоьхча мела хуьлу боху, АллахӀана герга воьду боху. ТӀаккха ахьадисрехь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и къайладаьхна-кх, я ахьадисрехь хьуна Элчанчунна, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха хиъна-кх, ахьадисрехь а хӀинца хьуна Элчанна ца хиънарг хиъна-кх, ахьадисрехь Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, ца хаийтинарг хьуна хаийтина-кх Дала. Мичахь бу хьан и бух? Жирх тоьхча мела хуьлу бохуш долу, чӀуг хьовзийча мела хуьлу бохуш долу. Мичахь бу и бух? И бух хьан бац. Амма Ӏеламстага билгалдоккху и ца хилар, нах тӀаккха тилбо, керла юкъадаьлла хӀума ду иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и лелийна ца хилча, Къуръан чохь и дуьйцуш ца хилча, ткъа ислам дин кхин стенна тӀе доьгӀна ду? Шен луъ-луъургчу тӀе а тухуш, тӀера дӀа а доккхуш лелош ма дац ислам дин. АллахӀ Дала Элчане ма боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ша тӀаьххьара аят доуьйтучу хенахь: «اليوم أكملت لكم دينكم ورضيت لكم الإسلام دينا». Ша тахана шуна шу дин дуьзна боху. И бохург ду. ХӀара хьарам хӀума билгалдаьккхина, хьанал хӀума билгалдаьккхина, хьукмаш билгалдаьхна, хӀара иштта ду шуна, хӀара вуьшта ду шуна. Ялош иштта яло еза, ягӀийта иштта ягӀийта еза, бер иштта дакхо деза, тӀом иштта бо, йохкар-эцар иштта ю, пачхьалкх иштта кхуллу, йийсар вахь цуьнан и до, хӀонс сах хӀара до, ша долу хӀума билгалдаьккхина ду Дала. Ламаз иштта до, марха иштта кхобу, хьаьжцӀа иштта воьду, закат иштта ло, хӀоккхул ло. Билгалдаьхна ду Дала массо а хӀуманаш. ХӀара таӀзир ду, хӀума лачкъийначун хӀара ду, зина динчун хӀара ду, таг вехь иштта хуьлу. ХӀума, тӀаккха кхин а билгалдаьхна ду и хӀума, таӀзир иштта ду аьлла. «اليوم أكملت لكم دينكم», боху Дала. Ша тахана шу дин дуьзина, аьлча хӀара хӀума дича мела хуьлу аьлла, мела хуьлуш долу хӀума билгалдаьккхина ду. ХӀара хӀума дича къа хуьлу аьлла, къинош билгалдаьхна ду, масала, зина билгалдаьккхина ду, гӀийбат билгалдаьккхина ду. Аса кеппара ахь и хӀума дича мела хуьлу бохуш делахь, мичахь бу хьан цуьнан бух? Ахь гӀарринехь къамел дарх ма ца тоьа. Вай дайша лелийний бохуш. Ахь дайша леладарх хӀума цуьнан бух бац. «أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون», ма боху Дала. Ткъа шу дай нийса некъа тӀехь ца хиллехь, хьекъалехь ца хиллехь, тӀаккха хӀун до вай? ТӀаккха дайша лелийнарг лелийна хилча, тӀаккха ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен дас лелийнарг лело дезаш дацара аша хьадийцарехь? ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дас лелийнарг лело дезаш дацара аша хьадийцарехь? ТӀаккха ИбрахӀиме, Ӏалайхиссалам, да, АллахӀ Дала Къуръан чохь ма боху, и шен мостагӀа вара. ХӀунда? Ширк деш хилла дела. Ткъа шен дас лелийнарг лелийний цо? Ца лелийна дела, валӀиязу биллахӀ. Дала шен доттагӀа ву аьлла дуй, «واتخذ الله إبراهيم خليلا» аьлла. Я Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дас лелийнарг, я шен ден дас лелийнарг лелийний? Ца лелийна, хӀунда? Цара деш дерг ширк хилла дела. Цо хӀун гойту? Дайша лелийна хиларх бух ца хилар. Дайша лелийна бохуш долу къамел, иза нийса къамел ца хилар, харц къамел хилар, ислам дин дуьхьал къамел хилар. Цундела ахьа го тесча, зукар деш мела хуьлу бахахь, ахьа жирх тоьхча мела хуьлу бахахь, ахьа хӀара вирд иштта ду бахахь, хӀара тӀарикъат вуьшта ду бахахь, нийса ду бахахь, ахьа бух бало безаш бу Къуръан чуьра я суннат чуьра. Ткъа хӀора заманахь, хӀора 100 шо мацаза долу, хӀора 10 шо мацаза долу, шега-шегара дин тӀе хӀуманаш тӀекхуьйсуш хилча, ткъа хӀун дин ду? Ткъа АллахӀ Дала ислам дин шен ду ма боху, цхьаьнниг цхьаьна дац иза. «إن الدين عند الله الإسلام», шен дин ду боху АллахӀ Дала. Баккъал долу шен дин аьлча, ша и дуьзина хьан даийтина боху, кхин цхьаммо тӀетоха, цӀе дӀадаккха йиш йоцуш. Мела буй, къа дуй бохуш. Дала къа ду аьлларг бен къа ду ала йиш яц хьан, мел бу аьлларг бен мел бу ала йиш яц хьан. Масала, хӀара хӀума хьарам ю ала йиш яц хьан, Дала хьарам йина яцахь. Иштта кхидӀа, хӀокху хӀума, хӀара хӀума дича мел хуьлу баха йиш яц хьан, нагахь санна мел хуьлу аьлла билгалдаьккхина дацахь. ХӀунда и къайле йолун дела. Къайле йолун дела. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шегара мискъал зарратал тӀетоьхна цхьа хӀума дац. ХӀара мел хуьлу шуна, хӀара къа хуьлу шуна бохуш. Цо хьан мел аьлла долу хӀума бух болуш аьлла ду Дала аьлла. Цундела Дала боху: «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». Шегара цхьаллиг цхьа хӀума дуьйцуш вац и, боху Дала. ХӀан, и делаш мегаш ду шуна, и ма делаш мегаш дац шуна, хӀара дича мел хуьлу шуна, хӀара дича къа хуьлу шуна бохуш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаллиг цкъа а иштта къамел дина дац. Жабраил, Ӏалайхиссалам, цунна тӀедогӀу, хӀара иштта ду, вуьшта ду олий, цо иштта ду, вуьшта ду олий дӀа олу. Я Дала гӀан гойту цунна, я вахьйа йоуьйту цуьнга. Шегара къамел ца дина, хӀунда? Ислам дин АллахӀан дин ду. Цо и шен пайхамаршка хьа а делла, вайга хьа кховдаде аьлла. ТӀедетта йиш йолуш дац. Цундела ахь дуьйцуш долу хӀуманна бух хила беза. Къуръан чуьра, суннат чуьра. Цигара хьаоьцу беза, дайшкара хьаоьцуш дац. Динна дайшкара хьаоьцуш дац. Дин Къуръан чуьрий, пайхамарегара хьаоьцуш ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхин цхьаьнгара хьаоьцуш дац. Цундела эцу Ӏеламчу наха цу шайтӀан тиларша цуьнан мекарлонаш хьан гучуйо боху. Нухь-пайхамар волчу хенахь, Ӏалайхиссалам, хӀун мекарло яра хьуна аьлча, дӀакхелхира диканехь пхи стаг, церан цӀераш яра Вад, Сува, ЯӀус, ЯӀукъ, Насра бохуш. Уьш дӀакхелхича, шайтӀано да а дийна элира, уьш диканехь бу, шуна биц ца балархьама, сардаш дохка церан тӀулгаш тӀе аьлла. Сардаш дехкира цара, дӀадахана иза. И сардаш дехкинарш белла, юха 100 шо даьлла, юха хьадийна и царна. Уьш диканехь бара шуна Далла гергахь, цаьргахула деха аьлла. Цаьргахула дийхира цара. Меттахь ширк тӀе йуьйгира уьш. Хьажал цу шайтӀанна лар, цу шайтӀанна хӀилла. ТӀаккха меттахь Нухь веана царна, Ӏалайхиссалам, аша деш дерг ширк ду аьлла. Дика наханчохула Деле доьхуш дац аьлла, Деле нийса доьхуш ду аьлла. Деле нийса доьхуш ду аьлла. И дӀадаккха аьлла, аьлча и шайтӀан мекарло дӀаяккха веана Нухь, Ӏалайхиссалам. Лоцучо и тӀелаьцна, ца лоцург хӀун хилла? ХӀаллакьхилла хин буха а вахана. Цундела таханлерчу дийнахь дикачу нехан цӀераш йохуш, царна зераш хӀиттош, царна керташ еш, цига оьхуш, доьхуш лела, и хӀун ду? Иза ширк ду, доккха ширк ду, и дин чуьра аравоккхуш. Цундела ва Хьажи алар, ва Ӏавда алар, ва ТӀатӀа алар, иза доккха ширк ду, и лелош верг даиман гуттаренна жоьжахати чу гӀур волуш. Цу хӀуманах кхета веза, и тӀелаца деза, шен дегӀ кӀелхьардаккха деза жоьжахати чух. Иза шайтӀан некъ бу.